Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, komunidade akadémika mak fundamentu hatán ba nesesidade nasaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu iha selebrasaun tinan 24 ezisténsia UNTL iha Timor-Leste, sesta ne'e. Prezidente Repúblika hateten, halibur iha auditóriu ida-ne'e iha oportunidade ida atu debate papél ensinu superiór nian hodi hakbiit foin-sa'e sira. Prezidente José Ramos Horta hateten, dezde restaurasaun independénsia iha tinan 22 liubá, Timor-Leste hetan ona progresu ne'ebé notavel, no iha tinan 1999, iha de'it universidade ida, ohin loron iha instituisaun ensinu superiór 18, ne'ebé serve estudante 40.000 resin. No iha tinan 1975, Timor-Leste iha de'it doutoradu ida. Ohin loron iha atus ba atus, no UNTL ho nia graduadu sira hala'o papél esensiál iha trajetória dezenvolvimentu ida-ne'e, kontribui ba formasaun profisionál sira no avansu sientífiku no tékniku Timor-Leste nian. Xefe Estadu hateten, konkista sira-ne'e sai posivel de'it tanba profesores no graduadu sira-nia dedikasaun husi UNTL no husi universidade sira seluk, no husi instituisaun edukativu privada sira ne'ebé tinan barak nia laran komplementa Estadu nia kompromisu ba edukasaun. Kompromisu ida-ne'e hahú husi ensinu primáriu, liuhusi ensinu báziku gratuita, no universidade to'o eskola sekundária jerál, no tékniku vokasionál, no mós ensinu superiór no politékniku. 30 e tal países com 40, 50 mil participantes. Um jovem timorense de 14 anos de idade veio em quarto lugar. Prezidente hatutan, husi Timor-Leste nia susesu labele hasai responsabilidade atu konserva, mantein no hadi'a didi'ak patrimóniu boot ida-ne'e, tenke foka nafatin ba kompromisu sira ne'ebé halo ona ho objetivu dezenvolvimentu sustentável nian, ne'ebé eziste nafatin atensaun no asaun atu bele alkansa hotu. Emerenciana Pinto, STL News.